Цифра хатӗрӗсем пур тытӑма та кӗрсе пыраҫҫӗ. Строительствӑра та вӗсене анлӑ усӑ курасшӑн. Кун пирки строительство министрӗ Павел Данилов Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗ. 2022-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен тунӑ килӗшӳсенче объектсен 3 енлӗ ӗлки пулмалла. Патшалӑх саккас ҫурчӗсене ҫӗкленӗ чухне тӗслӗх кирлех, унсӑр килӗшӳ тумаҫҫӗ. Информаци хатӗрӗпе строительствӑра ӗҫлекен кашни пай усӑ курмалла: саккасчик, ҫурт ҫӗклекен, тӗрӗслев ирттерекен тата тимлекен. Цифра хатӗрӗсем ӗҫе кӗртни проекта тӗрӗсрех, йӑнӑшсемсӗр хатӗрлеме май памалла. Вӗсене усӑ курассине Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин палӑртнӑ. Чӑваш Ен ку тӗлӗшпе пур енлӗ ӗҫлеме палӑртать терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Иртнӗ ҫулта строительство тытӑмне цифра хатӗрӗсем кӗртме 31 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Нухратпа строительство хатӗрӗсен платформине ӗҫлеттерсе янӑ, строительство ӗҫ-хӗлӗн патшалӑх тытӑмне ҫӗнетнӗ тата ытти те. Палӑртмалла, Чӑваш Республики пилотлӑ 20 регион йышне кӗрет. Вӗсенче объектсен наци системине йӗркелеҫҫӗ. Унӑн кӑтартӑвӗсем регионӑн наци рейтингне те витӗм кӳреҫҫӗ.